Jini kok TV nai tongnai joto khajani mari kiching songno tai tako bohok songno haino hai jini kok TV ni kok tmao norno lamsogo kok tmarok ongkha 26ASHRAMBARI constituency ni gobang bud baikhe koplai ingri thangjak tabuk minister bo ongjak borong monang onomes deporma bini saktarmung bini naharmung baino taklai Tring Bisi Kwtal no ruksawoi salnoi Tring Bisi Kwtal taklai palaijaknai 20 tarik ni siming 21 tarik jora Tring Bisi Kwtal palaijaknai Nokhasalnwi bagwi tai obosimiya khapang daw tai bohsong 26ASHRAMBARI constituency ni joto Tring community ni bokhaktino Luwajimwng Nokhasalnwi bagwi taklai Tring Bisi Kwtal no lamjak somnai bagwi nikoma ongkha Ramdewan Chaudhary para Khowai Zonal office bai nangjak Khetok grawono eba Thulashikok hatitola dropni khetok grawono o Nokhasalnwi bagwi taklai Tring panda lamsokma thai ongkha 20 December 21 December o Nokhasalnwi o Tring Bisi Kwtal lamsokma pandao hai khorang kwtui baikhe rwsap phaiano achaimaha magical band Mr. Gubini bodol atai abo simung boya tai jadoni mosamungo mosaphaiano Mr. Agasti bodol Ningke tai tang wan janai ba khapang daw tai buhsong norok tai haksalo thanggui taklai Tring Bisi Kwtal no palanya nangya norok taklai haksalo thanggui tai kubun jaga mom sakya nangya norok 26ASHRAMBARI constituency ni bisingo Thulashikok amchaino norok taklai tongthagui mombati soglaimano khapang daw tai buhsong ningke norok na singjak bufuru 20 tarik phaino bufuru 21 tarik phaino Nokhasalnwi bagwi o Tring Bisi Kwtal no hai tongo norok ni bagwi na singri tongdi 20 tarik December 21 tarik December o Nokhasalnwi o Tring Bisi Kwtal no norok lamjana bagwi na singri tongdi tai singarokni khoktui khnainai di borok kok tarmani no jini kok TV no kobokha 26ASHRAMBARI Tring community ni bokhaktui nainai di o mangpli no taklai bisini Tring panda kotorke 20 December Thulashikok Ramdewan Chaudhary parao ani team achaimaha musical band tai angsakbai thanggubin phai tongo tai belaike hambai ASHRAMBARI Tring committee ni joto members rono o panda boroni bisingti tai especially thankful Sri Prahasri tabungni bolong bedenghi monthly onimes sarno bini naikru bisingti o panda khaijana nai tongo tai joto no humble request ani team dingri panda onong joto no phai supari Sri team achaimaha musical band phai tongo malai dene 20 December tapok yo date no muitu khaiton ni hambai Pulano khulumaya foro takupte bubuk samno ang istri debrma phai tongo norok ni amchayo Thulashikok Ramdewan Chaudhary kanyo o pandano songsanai rok no belaikena hambai ASHRAMBARI Tring committee no tai belaikena hambai maya foro borong sar onimes debrma no bini naikol muni bisingtei o panda belaikena kotorte palaijana thangi tongo norok phaiti angbo phainai pal samalayo pandano pasabai Hello ASHRAMBARI Chini jadoni mosamung bodol team phai tongo norok ni kamiwo advance Tring palainan bagwi date hingke 20 December thai hingke Khowai Thulashikok Ramdewan Chaudhary para subdivisional office ganao jeng belaikeno tongthoklaijak norok ni kamiwo first time phai Tring palainan bagwi belaikeno hambai mario ASHRAMBARI committee Tring committee members tongno tai belaikeno hambai mario chini boram ganang Minister Sir Onimes Depormano tini bini tidulmung baino mohai Bisi Kwtal Tring palaijaknani thangai dongo hingke malaine norok bai 20 December ke ufano final bagi ta bogdi balaikeno naithok musamung rusapungni pandangani thangai dongo so jeng balaikeno tongthoklaijak khaino khaiti masao hingke malaine norok bai 20 December time hingke sanjani 5 ta ni simi Hello, khulumbai kha ASHRAMBARI amjoini joto takokte bukuk songno ani khakaham be chibaya paro phainai 20 December ang norni amse phai tongo abo hungke Thulashikok Ramdewan Chaudhary parao abo hungke Khowai Zonal office ni ganao taklai ni Tring Bisi Kwtal no lamsongai bagwi o pandano luwajinai rok kha ASHRAMBARI Tring committee tei belaikena hambaya faran musungusini borom ganang Sir Minister Onimes Depormano o pandano kotor ke palanya ni bagwi appreciation bagwi hingke norok jottobai ajakan malayane malaidi hambai Hello ASHRAMBARI ang phai tongo 21st December norokni amchayo Thulashikok Ramdewan Chaudhary para Khowai Zonal office ganao taklini Tring Bisi Kwtal no balaina bagwi o pandano Luwajimwng rok ASHRAMBARI Tring committee
te belai ke hambai maya pro chini boron benang minister sar onimes departmano tini naikon nungbai no o panda Tring ni o Bisi Kwtal panda palai jana thangi tongo hambai